Ua Vajtswv tsaug, ua zoo siab kawg nkaus li hnub no peb tsis tau rov qab los kawm Vajtswv txoj lus ke. Ua hnub no peb los kawm peb los hais txog kev ntseeg. Es yog tias koj muaj Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm koj, thov caw koj nthuav nyob rau hauv Henplais tshooj 11 nqe 1 ua ke. Es ua ntej peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus peb thov Vajtswv ntej tso. Vajtswv yog peb tus Tswv, peb zoo siab kawg nkaus lub sij hawm no uas peb txhua leej txhua tus tseem yuav tau los kawm koj txoj lus nyob rau saum no dua zaug ntxiv. Uas nyob li hnub no peb kuj yuav los hais txog kev ntseeg. Nyob li kev ntseeg uas yog hais txog txoj kev uas ntseeg koj tsis nyob peb yuav ntseeg li cas tiag tiag. Es thov koj pab thiab pub rau tus phooj ywg tab tom saib lub sij hawm no kom nws yuav to taub thiab nkag siab hais txog lub hom phiaj thiab txoj kev ntseeg koj yuav txawj ntseeg koj mus lawm yav tom ntej thiab. Es thov kom tej lus yav tom ntej no yog koj tus hais thiab coj peb kawm lawm yav tom ntej. Es peb tuav Yexus Khetos lub npe thov, amees. Mas kev ntseeg muaj ntau ntau yam kev ntseeg. Txawm hais tias tus neeg uas nws tsis ntseeg Vajtswv nws yeej muaj kev ntseeg txhua tsav txhua yam, txawm ntseeg dab los nws yeej muaj nws ib txoj kev ntseeg. Es kev ntseeg muaj ntau ntau yam tiam sis hnub no peb los hais txog kev ntseeg Vajtswv xwb. Yog li ntawd peb los saib nyob rau hauv, nyob rau Henplais tshooj 11 nqe 1 ua ke. Peb los nyeem nyob rau hauv nws hais tias, kev ntseeg yog qhov uas peb paub tseeb hais tias peb yuav tau tej uas peb cia siab rau thiab yog qhov uas peb cia siab ntsoov rau tej uas peb qhov muag tsis pom. Twb yog vim cov neeg txheej thaum ub ntseeg lawv thiaj li ua tau haum Vajtswv siab. Yog li peb paub tias kev ntseeg yog yam uas peb qhov muag tsis pom. Txawm tias peb ntseeg dab los peb yeej tsis pom, txawm peb ntseeg Vajtswv los peb yeej tsis pom Vajtswv mus tag nrho peb sim neej, tiam sis thaum peb tuag mus lawm peb yuav pom Vajtswv. Thiab lawv cov ntseeg dab, lawv tuag mus los lawv yeej yuav pom dab tib yam nkaus. Tiam sis txawm peb ntseeg dab tsi los xij, nyob ntawm koj xwb. Yog tias koj yog ib tug ntseeg Vajtswv thov caw los koom thiab los kawm nrog rau hauv no, yuav pab tau koj ntau tsav ntau yam uas yog hais txog txoj kev ntseeg. Mas yog ib yam uas peb qhov muag tsis pom. Cov neeg uas mus pom Vajtswv, pom lub ntuj ceeb tsheej, cov ntawd tsuas yog txoj kev cua txoj kev dag xwb. Cov neeg uas npau suav mus pom ntawd, mas nws muaj ob peb qho kev li no. Mas nej coob coob tus xav tias cov neeg uas mus pom li ntawd lawv xav tias yog lub ntuj ceeb tsheej tiag. Cov neeg uas pom lub ntuj ceeb tsheej thiab mus pom Vajtswv ntawd, cov ntawd tsuas yog cua tag nrho xwb. Tej co nyuam qhuav los ntseeg xwb twb pom Vajtswv twb pom ntuj ceeb tsheej lawm, tab sis tej no puav leej yog cua tag nrho. Nws muaj ob peb qho li no. Cov uas nws ntseeg tab sis nws mus npau suav mus pom tej ntawd, ib qho mas yog dab ntxwg nyoog coj nws mus xwb. Dab ntxwg nyoog coj nws mus thiab, thiab tej ntawd tsuas yog cua nkaus xwb. Thiab ib qho ces yog yus rov qab coj yus mus xwb. Vim hais tias yus xav pom dhau lawm ces txoj kev pom ntawd cia li ua yus npau suav rau mus, txoj kev ua rau yus xav pom ntawd cia li ua rau yus npau suav mus pom zoo ib yam li tej yam, ua yam peb mloog dab neeg ua rau peb ntshai tas zog, ces thaum peb los pw ces peb cia li xav txog ces peb cia li npau suav mus pom yam uas peb tau hnov ib zaug los dua ntawd lawm. Lub ntuj ceeb tsheej los ib yam nkaus ua rau peb xav mus pom heev ces peb txoj kev xav thiab txoj kev xav pom ntawd cia li coj peb mus pom hauv nruab npau suav los muaj, tab sis ntawd tseem yog dag xwb yeej tsis yog tiag. Hais txog txoj kev ntseeg lawm peb tsum ntseeg tias muaj Tswv Yexus tiag tiag vim hais tias txoj kev ntseeg no yog yam uas peb qhov muag tsis pom. Txawm peb tsis pom tias muaj Tswv Yexus muaj Vajtswv los peb yeej ntseeg tag nrho. Yog tias koj tsis ntseeg ib tug uas ntseeg hais tias muaj Vajtswv muaj Yexus, txawm koj los ntseeg Vajtswv yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi. Hnub no nco ntsoov tias koj puas ntseeg Vajtswv, ib lo lus nug koj tias koj puas ntseeg Vajtswv, koj puas ntseeg tias muaj Vajtswv, koj puas ntseeg tias muaj Tswv Yexus. Yog tias koj ntseeg lawm, Vajtswv yuav ntseeg hais tias koj yog ib tug uas ntseeg Vajtswv thiab. Yog tias koj tsis tau ntseeg Vajtswv, tsis ntseeg tias koj yog ib tug ntseeg Vajtswv. Txawm hais tias koj yuav hais tias koj tsis ntseeg Vajtswv rau ntawm sawv daws zeem muag los hauv koj lub siab yeej ntseeg lawm ces Vajtswv yeej xav tias koj yog tus ntseeg Vajtswv. Thiab peb yeej paub tias muaj Vajtswv tiag tiag los yog peb tsis paub. Peb txhua tus ntseeg Vajtswv peb yeej paub tias muaj Vajtswv tiag tiag, yog tsis muaj Vajtswv yeej tsis muaj peb. Los yog ib co lawv tsuas lam ntseeg xwb, lawv tsis xav hais tias, yog tias tsis paub xyov Vajtswv muaj tiag los tsis muaj, tab sis tsuas ntseeg tsis paub xyov Vajtswv tsim ntuj tsim teb los tsis paub, yeej tsis tau ntseeg 100 feem pua tab sis lam ntseeg. Cov no ces yog cov uas Vajtswv hais tias yog cov npluag nplej uas yuav muab ntxuav tawm ntag. Txawm hais tias dab los dab yeej ntseeg hais tias muaj Vajtswv tib yam nkaus es peb cov ntseeg ua cas peb ho tsis ntseeg ntag los? Peb neeg ntiaj teb ho yuav tsis ntseeg. Txawm yog dab los dab yeej ntseeg hais tias muaj Vajtswv tib yam nkaus es tsim nyog peb yuav los ntseeg. Dab los dab yeej paub Vaj Lug Kub tag nrho, hais txog Vaj Lug Kub xwb dab tseem paub zoo tshaj peb, dab tseem nco tau zoo tshaj peb, tiam sis dab yog tus neeg txhaum lawm. Thiaj tias peb ntseeg Vajtswv, peb los rau yam thib ob hais tias peb ntseeg Vajtswv peb tsum tsis txhob lam ntseeg, tiam sis peb tsum ntseeg tiag tiag hauv lub siab tuaj mus. Hauv lub siab nws yog dab tsi? Ntseeg hauv lub siab tuaj mus lawm, qhov no yog ib qho ua rau Vajtswv txaus siab heev. Yog li ntawd peb saib hais tias ntseeg tiag tiag hauv lub siab ntseeg li cas, peb saib rau hauv Mathais tshooj 15 nqe 28, peb yuav los saib ua ke. Mathais tshooj 15. Mathais tshooj 15 nqe 28. Thuam nyuaj kawg, tab sis ua siab ntev. Mathais tshooj 15, Mathais tshooj 15 nqe 28 no tias, Yexus teb tus poj niam ntawd hais tias, koj yog tus poj niam uas muaj kev ntseeg heev, koj yeej yuav tau raws li tej uas koj thov. Ces lub sij hawm ntawd nws tus ntxhais txawm zoo lawm. Qhov no yog ib qho uas Tswv Yexus, ib tug poj niam tau tuaj thov Tswv Yexus pab nws tus ntxhais. Tiam sis Tswv Yexus nws tsis tau hais ib lo lus hais tias kom tus ntxhais ntawd zoo, tiam sis Tswv Yexus tsis tau thov kom tus ntxhais ntawd zoo, tiam sis tus poj niam ntawd lub siab nws ntseeg lawm, nws yeej ntseeg 100% tias Tswv Yexus yeej tsum pab tau nws tus ntxhais zoo, vim nws txoj kev ntseeg ntawd nws tus ntxhais thiaj zoo rov qab los. Txawm hais tias nws tuaj thov Yexus kiag los, nws tuaj thov Yexus heev npaum cas los yog nws tsis ntseeg tias Tswv Yexus kho tau ces nws tus ntxhais tsis zoo. Tiam sis qhov no qhia tau hais tias nws yeej ntseeg hais tias Tswv Yexus tsum kho tau ua ntej nws tsis tau thov Tswv Yexus ntawd lawm. Twb yog vim li no, peb txoj kev ntseeg yog ib yam uas muaj zog heev, muaj peev xwm kho tau tib neeg ntag. Vim tus poj niam no nws ntseeg hauv nws lub siab tiag tiag tuaj hais tias Tswv Yexus tsum tau kho tau nws tus ntxhais xwb, yog li ntawd nws tus ntxhais thiaj li yuav zoo rov qab los. Muaj ib co, peb tsuas lam ntseeg ntawm lub qhov ncauj xwb, tab sis peb yeej tsis ntseeg hauv siab, es thiaj li ua rau peb tej mob tsis zoo tej thaum peb thov Vajtswv. Yog thaum uas peb thov Vajtswv, peb tus mob tsis zoo, ib co neeg tuaj thov Vajtswv, ib co neeg tuaj thov Vajtswv cov xwb thov, mas nws muaj ob feem no es thov Vajtswv tag tsis zoo, nws muaj ob feem no. Ib qho ces yog tim cov neeg thov ntawd lawv tsis lees lawv tej kev txhaum, tab sis ib qho yog tim tus neeg uas nws tuaj ntawd nws tsis ntseeg hais tias nws yuav zoo. Zoo ib yam li tus poj niam ntawm no ntag. Vim tus poj niam no ntseeg mas nws tus me ntxhais thiaj zoo. Yog tias peb tsis ntseeg, peb yuav mus lam mus rau lawv thov lam mus sim seb xwb, peb lam mus sim kom lawv thov Vajtswv seb peb puas zoo xwb. Yog peb yog ib tug neeg no yeej tsis zoo ib sim neej li kwv tij phooj ywg sawv daws. Yuav tsum yog koj ntseeg mas nws thiaj li yuav zoo. Thiab yog tias koj thov Vajtswv, txawm koj ntseeg 100% Vajtswv kho tau koj zoo, qhov ntawd tsis yog mob phaj nyaj li cas los, tsis yog mob phaj nyaj koj mus kuaj hau mom tag los yeej tsis zoo, koj rov qab los thov Vajtswv npaum cas los nws yeej tsis zoo, koj yeej ntseeg tias Vajtswv tsum pab tau. Tiam sis koj ntseeg ntseeg thov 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 Vajtswv, ntseeg ntseeg ua ib chim koj cia li tsis ntseeg lawm thiab. Qhov no los kuj muaj rau koj cia li yuav tsis zoo. Ib qho los koj yeej ntseeg tas li los koj yeej tsis zoo, qhov no ces ntshe txog hnub tuag lawm los kuj muaj. Yog li ntawd, peb los hais txog yam thib peb ua ke tias ntseeg, peb los ntseeg Vajtswv no yog vim dab tsi tiag? Peb los ntseeg Vajtswv no yog vim ntseeg kom peb dim txim, ntseeg hauv lub siab tuaj tiag tiag. Peb ntseeg no, peb ntseeg kom peb dim txim, peb ntseeg kom peb tsis txhob txiav txim, peb tsis txhob raug txiav txim. Txoj kev ntseeg no, peb ntseeg kom peb tsis txhob raug txiav txim, tsis txhob raug Thaum Tswv Yexus los peb tsis txhob raug txiav txim. Qhov no txhais tau tias peb niam txiv yog peb, koj muaj Vajtswv txoj lus rau ntawm ko, thov koj caw koj nthuav rau hauv Mathais tshooj 9. Mathais tshooj 9 nqe 1 txog 2 peb los nyeem ua ke. Mathais tshooj 9 nqe 1 txog 2. Nws hais no tias, Yexus txawm cev tes mus rau hauv nkoj thiab hla hiav txwv mus rau. Yexus txawm nce mus rau hauv nkoj thiab hla hiav txwv mus rau, hla hiav txwv rov los txog rau hauv nws lub nroog. Txawm muaj ib tug neeg muab pam qhwv ib tug txiv neej tuag tes tuag taw kwv tuaj cuag Yexus. Thaum Yexus pom hais tias lawv muaj kev ntseeg heev li ntawd, Yexus hais rau tus neeg tuag tes tuag taw ntawd hais tias, Me tub, koj tsis txhob nyuaj siab, kuv twb zam koj lub txim lawm. Qhov no yog ib qho uas ua rau Tswv Yexus zoo siab heev, vim hais tias lawv muaj kev ntseeg heev. Yog tias peb mus thov Vajtswv, ntseeg Tswv Yexus, Tswv Yexus yuav zam peb lub txim, ua rau peb cia li dim peb lub txim. Yog qhov thib peb uas peb tab tom hais no ntag, peb yuav dim peb lub txim zoo ib yam li tus me tub no, vim hais tias nws muaj kev ntseeg heev thiab cov neeg uas coj nws tuaj no los lawv yeej muaj kev ntseeg heev, peb txhua tus yuav dim peb lub txim ib yam li lawv ntag. Peb txhua tus yuav dim peb lub txim yog tias peb ntseeg Tswv Yexus. Qhov no Tswv Yexus hais rau tus me tub ntawd, tab sis niaj hnub nim no yog nws hais rau koj thiab kuv peb ntag, peb ntseeg peb yuav dim peb lub txim ntawd ntag, peb yuav dim peb lub txim, peb yuav tsis raug txiav txim lawm. Yog li ntawd peb txhua tus uas dim peb lub txim lawm peb yuav zoo siab heev. Tsis txhob yog tias dim peb lub txim lawm ces ua dog ua dig, tsis yog li ntawd. Qhov peb dim peb lub txim ntawd tsis yog dab tsi, tab sis vim yog peb muaj kev ntseeg heev. Yog tias koj tsuas lam ntseeg xwb, koj tsis muaj kev ntseeg, koj yeej tsis dim koj lub txim ib sim neej li. Koj tsum ntseeg tiag tiag thiab muaj kev ntseeg heev ib yam li Tswv Yexus tau hais rau lawv, Tswv Yexus tau pom hais tias lawv muaj kev ntseeg heev. Qhov Tswv Yexus pom hais tias lawv muaj kev ntseeg heev ntawd, Tswv Yexus tsis yog pom qhov lawv kwv tus me tub no tuaj xwb uas lawv muaj kev ntseeg, Tswv Yexus ntsia lawv xwb ces Tswv Yexus paub tias lawv muaj kev ntseeg xwb, tiam sis Tswv Yexus yeej paub hauv lawv lub siab tuaj lawm. Tswv Yexus yeej paub lawv lub siab tias lawv muaj kev ntseeg heev lawm. Es hnub no xav seb koj puas ntseeg hais tias muaj Vajtswv lossis muaj Yexus. Hnub no koj puas kam los ntseeg Tswv Yexus? Hnub no koj puas kam los ua Vajtswv tus me nyuam? Hnub no koj puas kam los nrog Vajtswv nyob, puas kam los ua ib tug neeg uas zoo hauv Vajtswv? Yog tias koj kam los ces kav tsij los ua kev txhaum txhua yam muab tso pov tseg, kav tsij los muaj txoj kev ntseeg uas Tswv Yexus yuav pab thiab yuav daws koj lub txim ib yam li tus me tub ntawd. Tswv Yexus hais rau koj hais tias koj txhob nyuaj nyuaj siab, vim Tswv Yexus twb zam koj lub txim lawm. Thaum no mob tuaj los koj yuav tsis ntshai, txawm raug koj los koj yuav tsis ntshai, vim tias koj yeej npaj txhij tuag lawm. Peb ua neeg nyob ntiaj teb no, peb muaj yug, peb yeej npaj txhij tuag lawm, txawm koj tuag hnub twg los tsis paub. Es txhob ntshai tej niag kab mob ntawd. Thiab Tswv Yexus tseem tau hais ib lo ntxiv tias, yog hais tias peb muaj kev ntseeg luaj li lub noob zaub. Li ntawd peb los saib Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau qhov no tias nyob rau Lukas tshooj 17 nqe 5 txog 6. Peb saib nyob rau Lukas, Lukas tshooj 17 nqe 5, nqe 5 txog 6. Lukas tshooj 17 nqe 5 txog 6. Nws hais no tias, cov kwv tij, cov tim thawj hais rau Yexus hais tias, thov koj pab kom peb muab siab rau ntseeg ntxiv. Tus tswv hais rau lawv hais tias, yog nej muaj kev ntseeg luaj li lub nroob zaub, nej yuav hais rau tsob ntoo zaub kab no hais tias, koj cia li rho hlo mus cog rau hauv hiav txwv, ces tsob ntoo zaub kab ntawd yuav mloog nej lus. Es qhov no yog li cas? Yog hais tias Tswv Yexus hais tias yog peb muaj kev ntseeg luaj li lub noob zaub xwb, peb muaj peev xwm hais rau ib tsob ntoo mus rau hauv hiav txwv, mus cog rau hauv hiav txwv los yeej tau tib si. Es ua cas peb kev ntseeg luaj cas lawm? Peb ntsuas tsis tau peb tus kheej tias peb kev ntseeg luaj cas. Peb ntsuas tsis tau peb tus kheej tias peb txoj kev ntseeg loj li cas lawm. Vim tias lub noob zaub xwb nws me npaum li ntawd es muaj peev xwm hais tau kom tsob ntoo muaj peev xwm mus cog rau hauv hiav txwv. Es peb thiaj tsis paub ntsuas, yog muab piv li ntawd peb tsis paub tias peb txoj kev ntseeg luaj cas. Tiam sis koj yeej paub txog koj tus kheej tias yog tias kuv ua li no, kuv ntseeg li no, Tswv Yexus los kuv puas tau mus, kuv puas tau mus, hauv kuv lub siab zoo no zoo no, Tswv Yexus los kuv puas tau mus. Qhov no koj yeej, kuv ntseeg tau tias peb txhua tus yeej paub tag nrho hais tias lub sij hawm tam sim no koj ua dab tsi lawm. Tswv Yexus los es koj lub sij hawm no koj tau mus los koj tsis tau mus, koj paub 100 feem pua hauv koj tus kheej tias yog thaum kuv zoo no Tswv Yexus los kuv puas tau mus lossis tsis tau, koj paub 100 feem pua hauv koj tus kheej lawm. Tab sis hais tau txog peb txoj kev ntseeg luaj li cas luaj li cas, vim tias yog muab piv li ntawd peb yeej tsis paub piv. Vim ntawm lub noob zaub lawv rau hauv xwb, me dhau peb yuav tsis paub hais lawm. Txawm yuav paub hais li tej hmoov av los tej hmoov av zoo li tsis txaus coj los piv li lawm, vim tias tej hmoov av ntawd tseem loj zog thiab. Yog yuav muab piv rau huab cua los huab cua nws ntsia tsis pom li thiab. Es yog li peb txoj kev ntseeg ntawd, peb txoj kev ntseeg uas loj heev, peb yuav tsis muaj peev xwm hais rau tsob ntoo ntawd kom mus cog rau hauv hiav txwv, tiam sis peb muaj peev xwm paub tau peb tus kheej tias yog Tswv Yexus los peb puas tau mus saum ntuj ceeb tsheej los tsis tau. Qhov no peb muaj peev xwm paub tau ntawm peb tus kheej, ntawm uas peb txoj kev ntseeg thiab peb tes hauj lwm uas peb niaj hnub ua. Es hnub no yog koj tus kheej, yog tias koj tau los mloog txog zaj no lawm es kav tsij rau siab ntseeg mus zuj zus ntxiv es ntseeg tiag tiag hauv lub siab tuaj mus. Yam uas kuv xav kom peb sawv daws nco thiab coj mus kho lub neej, nws yog tias peb yuav tsum ntseeg hauv lub siab tuaj tiag tiag, tsis txhob yog ntseeg Vajtswv lam ntseeg ntawm ncauj xwb, thiab peb tsum ntseeg tiag tiag mas peb tej mob thiaj li yuav zoo. Txawm tsis zoo los tsis ua cas, peb yeej yuav ntseeg tus neeg no thiaj yog tus neeg uas ntseeg Vajtswv tiag. Thiab txawm peb yuav tuag lawm los peb yeej ntseeg hais tias muaj Vajtswv tiag. Txawm peb thov Vajtswv peb tej mob tsis zoo peb yuav tuag lawm los peb yeej ntseeg tias muaj Vajtswv tiag. Vim tias qhov uas tuag thiab muaj mob no nws tsis muaj teeb meem rau Vajtswv thiab peb. Tus neeg no thiaj yog tus neeg uas ntseeg Vajtswv tiag thiab tau mus nyob ntuj ceeb tsheej ntag, tau mus nyob qhov chaw uas Vajtswv tau npaj tseg. Thiab ib yam ntxiv thiaj tias, yog hais tias peb ntseeg Tswv Yexus, peb yuav dim peb lub txim, Tswv Yexus yuav zam peb lub txim huv tib si yog peb ntseeg tiag tiag lawm. Qhov no yeej qhov tshwj xeeb heev rau peb. Yog li ntawd peb thov Vajtswv. Vajtswv yog peb tus Tswv, peb zoo siab kawg nkaus li uas lub sij hawm no peb kuj kawm koj txoj lus los xaus tso tseg li no, uas koj txoj lus yog ib txoj uas tseem ceeb thiab muaj qab hau tsim nuj kawg nkaus, muaj kuab thiab muaj peev xwm kawg nkaus, uas koj hais puag thaum ntawd, tab sis los rau txheej niam no peb tseem siv muaj kuab tib yam nkaus li qhov qub thiab tseem muaj zog dua qhov qub no mus ntxiv, tseem yuav txhawb tau peb lub neej mus lawm yav tom ntej thiab. Es thov koj coj txhua leej txhua tus lub sij hawm tom ntej no mus, kom lawv mus ua hauj lwm mus ua tus dab tsi los thov koj nrog nraim sawv daws mus yam kaj siab lug, tsis ntsib teeb meem, tsuas ntsib txoj kev kaj siab lug hauv koj lub npe xwb. Es peb thib tuav Yexus Khetos lub npe thov, Amees. Yog thaum koj mloog tag kuv zaj no lawm, tshuav qhov twg koj tsis to taub, tshuav qhov twg koj tsis nkag siab, los yog koj tsis tau to taub zoo, cia koj sau ntawv tuaj rau hauv no, es kuv mam li yuav los teb rau koj. Es yog tias qhov twg kuv teb tsis tau los koj mam li nug cov xib hwb, es peb mam li los sib teb sib nug sib cog qhia ua ke. Tsis yog kuv paub paub tiam sis nej muaj peev xwm qhov twg tsim nyog ua li, nej qhov twg kuv hais tsis yog lawm nej muaj peev xwm qhia tau rau kuv tag nrho. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm ntu.